Banyak seleb Aceh ka lagèe nyan cit, ya. Seleb-seleb di Aceh, ente tak seleb, buta-buta, buta-buta seleb. Ma astagfirullahalazim, seleb. Lampah lam krueng nyan tadi. Artis Indonesia soe nyang paling cantik? Ci neupeugah. Soimah. Soimah cantik bak droeneuh. Soimah nyan meunyoe hana iboh beudak ijak u Bireuen Rayeuk, ideungoe dakwah malam nyoe meukacang hana soe peutaba. Leubeh lagak ureueng Bireuen Rayeuk daripada Soimah nyan. Nya, soe lom, Pok Alpa. Ka meulinggai. Itu artis. Artis Indonesia hana tu'oh, he? Ci neueu artis nyang agam-agam. Meusi taneupeugah kon, taneupeugah hana ganteng gob. Tapi dup-dup nyan jeuet keu artis. Komeng, Itukul. Assalamualaikum. Halo guys. Tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat keupada geutanyoe nyang paleng rayeuk. Ubena teungku-teungku, gurée-gurée geutanyoe sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, teunyata na nikmat laén nyang sering tuwoe geutanyoe leubeh rayeuk, leubeh manyang di ateueh nikmat iman, leubeh hebat daripada nikmat Islam. Nikmat peue nyan? Nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dalam hadis kudusi Allah neusampaikan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sungguh aku tidak menciptakan sesuatu, kata Allah. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka otomatis hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah ciptakan Nabi Muhammad keu geutanyoe. Dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Artinya, dari sekian umat nabi-nabi nyang geupeugét lé Allah, tanyoe geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad, berarti geutanyoe nyoe umat nyang pilihan. Umat nyang istimewa. Geupeulahé jeuet keu umat Muhammad lé Allah. Pakon istimewa geutanyoe? Rupanya keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, andai kata tamong nuraka na harapan teubiet. Adak tamong nuraka na harapan teubiet. Beda ngon umat nabi laén. Umat nabi laén meunyoe tamong nuraka hana teubiet-teubiet lé. Tanyoe umat Muhammad na harapan teubiet. Pakon? Karena bak pintoe nuraka na tulisan. Ubé raya tulisan bak pintoe nuraka. Na pernah leupah-leupah rak nan, Mi? Soe na teupeue tulisan bak pintoe nuraka? "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." La yabqa, kata Nabi, tidak akan kekal. Minan nar, di neraka ini, han keukai sidroe-droe ureuëng, tidak akan abadan abadi dia di dalam neraka. Man kana misqala zarrah minal iman, mereka yang punya sedikit iman. Apa itu iman? Amantu billah, amantu bir rasul. Bima qala Allah, bima qala Rasul. Percaya kepada Allah, percaya kepada Rasul, patéh keu Nabi. Nyoe dua macam nyoe ilée ka iman. Untuk kesempurnaan iman, nya patéh malaikat, patéh keu kitab, patéh untung baik, untung jahat, itu untuk sempurna iman. Tapi percaya kepada Allah, tapatéh keu Allah. Malam nyoe ka tapatéh keu Allah. Malam nyoe bukti tanyoe ka tapatéh keu Nabi. Pakon tajak deungoe cerita Nabi. Nyoe dua macam nyoe ka jeuet ilée tapeugah. Ya, nyan dak tamong neuraka na harapan teubiet. Jak seutôt lé Nabi singoh. Geutanyong Nabi, "Ka patéh keu Allah?" "Kupatéh." "Na ka patéh keu lôn?" kheun Nabi. "Hai, kamoe cit mulod sabe, ya Rasulullah." Ka jeuet nyan pangkai. Tapi bék taanggap remeh cit kan. Tapi nyoe modal nyoe mantong dua macam, na harapan teubiet dari neuraka. Jadi beda dengan umat Nabi laén. Lheueh tamong neuraka hana teubiet lé, peugah kem maju hanya di dalam. Maka geutanyoe nyoe menjadi umat yang pilihan. Alheuh nyan dilikot nibak nyan, nikmat Allah kepada geutanyoe geupeulahé Nabi Muhammad, geupeugét tanyoe jeuet keu umat Muhammad. Gara-gara geutanyoe tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, iman, itu barulah dinamakan nikmat iman. Tameuagama dengan agama yang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah yang dinamakan dengan nikmat Islam. Baru geuboh nikmat laén, termasuk malam nyoe nikmat umu. Nyang ngon umu nyan tajak keunoe. Aneuk nyang hana umu hana geujak lé. Geuboh nikmat sehat. Maka malam nyoe na nyang umu panyang tapi hana sehat, hanjeuet geujak. Alheuh nyan geubi. Kajeuet, kajeuet, lagée phon juga ya. Lagée phon nyoe ka mayu story. Ha, nampak buat efek. Satu. Ha, tanyoe kapai. Cek. Alheuh nyan lheueh geubi nikmat iman, geubi nikmat sehat, geubi nikmat rezeki, geubi nikmat kesempatan. Kesempatan itu nikmat. Na ureuëng malam nyoe singoh hana geujak dakwah, malam nyoe hana geujak dakwah, singoh tatanyong. Beuklam na neujak bak dakwah? Na. Oh, hana geuseuôt. Peue hana sehat? Sehat. Pakon cit hana neujak? Hana keuseumpatan. Teunyata umu na, dumpeue na, sehat na, hana keuseumpatan. Maka malam nyoe geutanyoe geubi keuseumpatan lé Allah untuk hadir dikeue rumoh Allah nyang teucinta nyoe. Ya, neukalon. Malam nyoe Allah teungoh geulakée bak tanyoe. Peue geupeugah lé Allah, "Wahai ureuëng Birem Rayeuk, ci kalon rumoh lôn siat," kheun Allah. "Rumoh kah ka gét kubi," geukheun lé Allah. "Na nyang ka na kulkas dalam, na AC, na TV dalam, na kipah angén. Ka eu rumoh lôn teuhah," kheun Allah. "Rumoh lôn hana lheueh. Na peureulée rumoh kah beulheueh, bantu rumoh lôn," kheun Allah. Ya, jadi ureuëng Birem Rayeuk khususnya, geutanyoe umat Islam umumnya, nyoe rumoh Allah. Allah geulakée bantu bak tanyoe. Allah sanggob geupeugét keudroe geuh, tapi geulakée bantu bak tanyoe. Meusti geuneuk peugét lé Allah lam detik nyoe, tuab mua maju teudang lagée Masjidil Haram. Sanggob Allah, tapi kon Allah ngat na ladang amal geutanyoe, geupreh bak tanyoe. Mi eu. Na ureuëng maté, ureuëng maté geupeugét masjid. Na tom deungoe droeneuh seujarah? Hana. Ureuëng ka maté, lapan droe ka meuninggai, geupeugét masjid. Di Aceh. Di Aceh. Nan teupat, meunyoe hana teupat, uroe Sabtu nyoe neuseutôt lôn, lôn ba droen sira lôn jak u Sigli. Di daerah Tambu Samalanga, Samalanga keunan daerah Batée Geulungku. Na tom neueu droeneuh na kubu syahid lapan na. Syahid lapan. Lapan droe ureuëng Aceh syahid bak geumuprang ngon Belanda. Rupanya ban lapan gobnyan meuninggai, syahid gobnyan. Ternyata lapan gobnyan ijok seudeukah lé gob, kôb jai ijok seudeukah. Nan teupeu lapan péng gobnyan nyan miliaran teuthot. Ho geuba péng gobnyan na geucok ban lapan geuh? Hana. Ho geuba péng nyan peugét masjid, ubé raya ka ipeugét masjid, ipeugét pesantren, ipeugét musala ngon péng lapan. Gobnyan ka meuninggai lapan geuh sanggob geupeugét masjid. Itanyoe lapan boh gampông, han lheueh saboh masjid. Soe gét ureuëng meuninggai ngon ureuëng udeb? Gak ureueng meulinggai, nyang keujeuet talakée beumeulinggai mandum keudeh nyoe. Hai meunyoe han lheueh meuseujid, kan bah meulinggai teuh keudeh. Nyan ni. Na lom neujak u Peureulak daerah Alubu. Gohlom trok Alubu Peureulak. Na meuseujid kubu aneuk lhèe. Na taneuk meuseujid nyan. Cukôp lagak. Nan tusoe tukang peugöt. Lhèe droe aneuk miet meulinggai. Iji lhèe, sanggoe peugah meuseujid ubé raya na. Itanyoe lhèe boh gampông udép mandum, ubé raya ureueng han lheueh meuseujid. Ya kan? Mudah-mudahan malam nyoe perhatian geutanyoe terhadap masjid kepada nyang na-na, kecuali nyang hana kan. Ha, tapi insya Allah talakée, ha, bak Allah Taala beulheueh masjid geutanyoe. Ha, na bapak anggota dewan lam kawan. Hana, cit hana geujak lé geuh nyan, watèe caleg, watèe piléh-piléh gurôh jak. Dak meulé tapeuleumah meuseujid bagai nyan. Ka. Meunyoe meunan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabé hana pré-pré, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf, ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée geutanyoe bandum nyang ka hadir bak teumpat nyoe, nyang hana mungkin taseubut satu demi satu. Juga penghormatan lôn tuan kepada imum syik masjid, imam dusun beserta imam rawatibnya. Juga yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik. Bapak Geuchik geutanyoe, baik Geuchik jinoe atau Geuchik awai. Lôn tuan sangat terharu kepada Bapak Geuchik droeneuh. Geumeudoa keu lôn luar biasa. Beusehat Walid, pulan-pulin tanyoe kan. Luar biasa doa Pak Geuchik. Nyan, Pak Geuchik droeneuh kan. Awak TikTok utak paléh akai. Ituléh lôn innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Awai kan ka doa keu lôn. Ah, nyan nyang peugah-peugah nyan ka tanggong jaweueb keudroe keu ngon Allah. Ah. Nyan, na neueu kan bak TikTok ah. Ituléh lôn innalillah, han mandum goe ka meulinggai lôn. Berarti malam nyoe nyang peugah haba nyoe arwah. Nyang po-po TikTok, ya, maka lôn peugah, lôn peugah bak ureueng nyan. Aci neukalon. Nyoe malam nyoe, nyoe teupo HP nyoe. Nyoe teupo TikTok. Nyoe ipeuék bak YouTube, ipeuék bak TikTok, hantom pernah ilakée idin bak lôn. Dan ilôn hana kupeu idin. Di akhirat jih payah meutanggong jaweueb. Pakon meunan, "Hai Teungku, kebaikan ini tu kan." Awaknyan teungoh mita péng. Peue kebaikan awaknyan? Meusti kulakée péng ilôn bak awaknyan, ibi han. Ipeugah kebaikan jih mita péng. Imita péng bak dakwah lôn. Ilôn hana kulakée bak jih, nyan akai. Lôn Teungku, lôn sebarkan kebaikan. Han. Na kitab bak lôn ipat. Kitab Tanwinul Anwar karangan Abuya Mudawali. Di miyueb kitab nyan meutuléh, peue meutuléh bak kitab, dilarang memperbanyak tanpa izin. Kitab hanjeuet memperbanyak tanpa izin. Sang meubak Quran, pih na Quran nyang tuléh dilarang memperbanyak, ya kan? Na cerita riwayat Nabi, silsilah Nabi, dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, keunan meukat-meukat. Cerita Nabi, Nabi Adam, sampai Nabi Adam punya anak, Nabi Nuh, macam-macam, sampai trok Nabi Muhammad keunan. Ata ipeugöt bak dayah Cot Murong di Aceh Utara. Imiyueb ituléh, dilarang memperbanyak tanpa izin penulis. Adak meudeh nyan keu cerita Nabi, peue salah taperbanyak. Meunyoe meunan hanjeuet nyan, nyan ureueng po HP. Nyan ho miji nyan. Ho ka po. Cok pinah dia. Nyang na lôn-lôn han dikeu keudeh. Padok ngon ureueng jih. Gara-gara HP. Pinah keudeh tak? Ka, nyoe ka palak aku. Jih mita péng bak ipeugöt TikTok, ipeugöt YouTube. Watèe ikheun keu lôn seungab baroe. Ituléh macam-macam, nyan dosa. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Ahli penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik, penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil. Juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak Mukim, penghormatan lôn tuan kepada panitia masjid, penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe, panitia dakwah, hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir, kepada Teungku protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe sebagaimana geusampaikan lé Pak Geuchik, tajak keunoe bunoe tanyoe hanya untuk taneuk deungoe ileumèe. Maka na dua droe ureuëng nyang trok bak dakwah malam nyoe. Nyang pertama na ureuëng saleh, nyang keudua na ureuëng salah. Ureuëng saleh geujak bak teumpat keubaikan geujak mita nyang beutôi. Ureuëng saleh mencari yang benar. Tapi orang salah mencari yang salah, hanya untuk mencari kesalahan orang lain. Nyan tanda ureuëng salah. Ingat nyan ureuëng salah, ho-ho nyang geujak, nyang mita salah. Beusalah. Sehingga trok bak teungku, geulom teungku, dumpue geumita salah. Lôn lawét nyoe ka susah that udeb mi eu. Meunyoe lôn pike-pike karap sang-sang karap payah pre dakwah-dakwah. Pakon? Selalu disoroti lé ureuëng. Teungoh lôn pajoh bu ilhoh lé gob. Icok ipeuék bak TikTok. Ikomen lé ureuëng macam-macam inan, ipeugah lé ureuëng sehingga ikirém bak lôn kadang-kadang. Ipeugah teungku teungoh geupajoh bu geupeugah haba, ipeugah. Teungku pajoh bu peugah haba, hanjeuet. Padahai watée pajoh bu cit sunat peugah haba nyang gét, gét, gét. Sunat peugah haba. Itanyoe mantong ata jameun, bék pajoh bu, bék peugah haba, itamong jén lam babah. Nyoe itamong lam babah lôn kuot jén-jén. Padahal sunnah Nabi cit geuyue peugah haba kebaikan sambil makan. Keupeue tapeugah haba teungoh pajoh bu? Bék fokus that meunyoe bak eumpeuen. Meunyoe bak eumpeuen hana eu sahoe, pajoh. Bék peugah haba, pajoh jén. Ganya-ganya ka lagée jén. Jadi bék watée nyan nyang bék tapeugah haba teungoh beuet ada baca Quran. Nyang aneh ada orang baca Quran, tanyoe tapeugah haba. Sedang azan, itanyoe ureuëng azan peugah haba nyan hana soe peugah. Bak pajoh bu peugah haba, kajak peugah. Itamong jén, teungku-teungku hana muphom ka. Hanjeuet hai bangai hai. Nyoe ka panas ku malam nyoe. Ka na deungoe mi? Meunyoe meunan, malam nyoe geutanyoe fokus kepada pembahasan tentang Maulid Nabi. Maulud. Pakon geutanyoe, kenapa kita, beda na jeuet bahasa Aceh meudeungoe? Ada yang nggak bisa bahasa Aceh, Bu? Ada orang Jawa di sini? Terus kepotok Jawa, kambek Jawa lu. Aku tenan wong Jawa. Sing gak percaya tak tekon ngambek basa Jawa. Mboh ora roh itu apa artinya? Nggak tahu. Berarti bukan Jawa asli. Mboh ora roh apa artinya? Nggak tahu, nyan pih hana jiteupeue, berarti kan ke Jawa, ya. Kenapa kita memperingati Maulid Nabi? Apa makna Maulid? Jadi Maulid itu walada. Walad anak, maulid anak yang dilahirkan. Maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Meusti na ureuëng beungéh geukeu maulid, beungéh geukeu maulid. Nyan sang-sang duku salah-salah iteubiet dari Islam deh. Teubiet tanyoe dari Islam. Kenapa? Benci kepada maulid artinya benci kepada lahir na, beungéh keu Nabi. Meunyoe benci keu Nabi, kon Islam nyoe. Maka hari ini, malam ini kita peringati maulid. Na ureuëng peugah, beungéh maulud khanduri. Ah, khanduri beungéh. Ah. Jadi jangan benci kita kepada maulid. Maulid itu artinya anak yang dilahirkan. Maulid Nabi, Nabi dilahirkan ke dunia. Pakon geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Karena ubena uroe, mulai hari pertama Allah ciptakan manusia, geupeugét donya nyoe lé Allah, sampai kiamat, ada satu hari yang paling baik, yang paling gét uroe lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Pakon gét lahé Nabi? Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, sungguh tidak kuciptakan sesuatu, kata Allah. Meunyoe hana lahé Nabi, hana donya nyoe, tidak ada segala-galanya. Maka hari yang paling baik adalah hari lahir na. Nan deungoe? Ibu-ibu yang punya anak, Bu, tolong didiamkan. Neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon di neubi di. Dan neubi dot ngon neubi di hai tem seungab neucok neugi dua. Pané meuninggai, manok neueu ubé saboh umpung geuduek aneuk hana maté. Jaga aneuk droe maséng-maséng. Ka? Kembali kepada cerita Maulid. Jadi, uroe lahé Nabi nyoe paleng gét, keu soe gét? Nah, pertanyaannya, untuk siapa baik? Yang baik itu ternyata untuk kita umat Muhammad. Keu geutanyoe umat Muhammad. Untuk Nabi kita pribadi, kan uroe lahé gét. Keu Nabi geutanyoe nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Pakon keu Nabi gét Isra Mi'raj? Karena di Isra Mi'raj itu Nabi melihat Allah dengan mata kepala. Nabi neukalon Allah ngon mata ulée dan posisi Nabi di kala itu dalam waktu Nabi itu hidup. Nabi udeb, kon meuninggai. Meunyoe ka lheueh meuninggai Nabi meurumpok Allah tidak aneh. Tapi Nabi masih dalam posisi hidup, Nabi melihat Allah. Jadi melihat Allah itu nikmat yang tidak bisa ditandingi oleh nikmat yang lain. Karena ureuëng geutanyoe mandum nyoe, nyoe ureuëng Birem-Birem rayeuk nyoe meunyoe singoh di akhirat tamong syeuruga mandum. Wa droe ureuëng tuwo laén lé hana galak. Watée ureuëng lam syeuruga, setelah ureuëng dalam syeuruga nyan geunikmati apa yang Allah berikan dalam syeuruga. Jadi makanan dalam syeuruga, minuman, buah-buahan. Dan yang aneh, makanan di syurga itu terbalik. Artinya terbalik meunoe, tidak sama dengan posisi di dunia. Meusi boh kayée lam syurga, nyan bak kayée dalam syurga, ukeue ateueh. Akarnya ke atas, buahnya ke bawah. Nyan lam syurga. Bak kayée ukeue ateueh, boh u miyueb. Jadi tanyoe hana payah ék-ék, tinggai pot mantong. Dan fakihatun dijelaskan dalam surat Waqiah, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Buah kayu la maqtu'ah, yang tidak terputus-putus. Artinya han putong-putong boh kayée lam syurga. Meusi bak tapot, siap tapot. Nyoe bak tangke nyoe, bak tangke nyang ka tapot nyan akan berganti dengan yang lain. La maqtu'ah. Cap tapot, cup iteubiet. Cap tapot, cup iteubiet. Cap, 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 cup, cup, cup. Wala mamnu'ah, dan tidak dilarang oleh Allah. Tidak ada larangan lagi di sana. Di sana tidak ada istilah lagi haram. Dalam syurga itu ada anharun, ada sungai-sungai yang mengalir. Sungai apa dalam syurga? Ada sungai susu. Susu ilée lam dunia. Kenapa susu yang ilée lam syurga? Karena manusia itu semua perlu susu. Nyang keujeuet teuh ban lahé kan, susu ju tapi. Galom meurumpok susu sapi, tapi susu mak dilée. Ternyata setelah susu mamak kita na susu, susu sapi, susu, susu. Sabe-sabe ngon susu, minum susu. Nyang ka tuha meugeumumon han ék lé tungkat payah geumat, minum susu, susu Anlin. Maka dalam syurga juga ada sungai susu. Alheuh nyan dalam syurga ada sungai madu. Ya, sungai madu. Pakon orang semua butuh madu. Madu. Nyang keujeuet ureuëng jak mita ié unoe madu. Sampai na nyang kana ié unoe lam rumoh rupanya ternyata peupeurumoh geuh madu cit. Geupeumadu peurumoh. Maka dalam syurga ada sungai susu, ada sungai madu. Dan ada dua sungai dalam syurga yang aneh. Kenapa? Ada sungai arak dan tuak. Arak ngon di donya ka han geubi jeuet arak. Tuak di dunia tidak bisa minum. Karena Allah haramkan di dunia, Allah halalkan di syurga. Jadi, arak ini hana model jieb lé ngon kaca, langkrueng ju grob. Nah, ureuëng geutanyong mabök lom ulée. Nah, meuhoyong-hoyong lom, hana lé, hai bangai hai. Jadi itu syurga. Setelah kita nikmati itu ada azwajum mutahharah. Azwajum mutahharah artinya istri-istri yang suci. Jadi budia-budia dari itu makhluk suci. Kiban suci awaknyan setelah lakée meu'ah. Mohon maaf, Bu. Setelah berhubungan, lheueh taberhubungan, langsung kembali meunyoe basa tanyoe gadis lom. Perawan lom. Berhubungan lagi, mumbu sabe-sabe jih, tapi tetap perawan-perawan. Jadi tidak ada istilah janda di sana. Meusti jak dong Mansur S ikheun bak pintoe, "Kau masih gadis atau sudah janda?" Nyang geuseuôt ibu dia dari dalam syurga, "Kami di sini enggak janda-janda." Itu kelebihan dalam syurga. Ka, setelah ditanya oleh malaikat, "Wahai ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, na puas gata dengan nikmat yang Allah berikan? Apakah kalian puas dengan apa yang Allah berikan? Makanan, minuman, tempat tidur, semua fasilitas yang Allah berikan. Puaskah kalian dengan itu semua?" Ternyata jawaban ureuëng lam syurga. Ada dengar, Bu? Masih dengar? Oh, ka panitia. Neumita taloe neuikat ija nyoe, Bu. Ah, neuikat. Ureuëng blah deh na nyang padok ngon ija, lôn pih han dukung tameh, gaya pih tameh. Neuikat bacut bang watèe. Keu watèe juan aku. Ya, berapa je? Oh. Ya, ka. Ka kami? Ah, jadi rupanya ubena ureuëng lam syurga geupeugah bak malaikat, "Wahai," geukheun lé malaikat, "sudahkah kalian puas dengan apa yang Allah berikan?" Ternyata jawaban ureuëng lam syurga geuseuôt, "Wahai malaikat, kami sudah puas, tapi ada yang kurang puas." Na nyang kureueng. Dalam syurga itu tidak boleh ada kata-kata kurang. Hanjeuet lam syurga peugah kureueng. Kenapa? Karena di syurga itu semua harus sempurna. Di dunia ini semua kurang. Tidak ada yang sempurna, kecuali satu yang sempurna, rukok. Rukok sempurna. Padahal semua kurang. Mandum bahasa Aceh hansép lam donya. Aceh neueu hansép, sampai na ureuëng-ureuëng ka ieu gasien ipusok bajée ituléh lom hansép. Ijaga tông pemilu. Ya kan? Tanda tanyoe hansép. Maka watée ipeugah kureueng, sehingga, aduh. Lagée bunoe bah, lagée phon laju. Bék neucukéh-cukéh lé. Rupanya, ya. Cek. Tes. Nyang ka rayeuk that efek. Cek. Satu. Rupanya, geukheun lé malaikat, "Yang kurang puas apa? Peue nyang kureueng puas?" Geuseuôt lé ureuëng lam syurga, "Wahai malaikat, seluruh makanan minuman apa yang Allah berikan kami telah puas, tapi ada yang kurang puas, yang kureueng puas kamoe, kamoe galom meukalon siapa yang memberikan ini." Geujaweueb lé malaikat, "Yang memberikan ini semua adalah Allah. Maka kami ingin melihat Allah," kheun lé ureuëng lam syurga. Ah, itu permintaan kami yang terakhir. Kamoe keuneuk kalon Allah. Di mana di dunia kamoe ka lheueh meurunoe wujud na Allah. Ternyata di dunia kami tidak pernah melihat Allah. Kami ingin melihat Allah hari ini. Allah yang telah memberikan kepada kami segala-galanya. Allah memberikan umur, Allah memberikan harta, macam hari ini Allah berikan kami syurga dan nikmatnya. Tapi kami belum pernah melihat Allah. Maka kami ingin melihat Allah. Nyan keuteudong malaikat. Geubeudôh malaikat geujak peugah bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat? Awak birém rayeuk, ya Allah. Nyang na lam syurga ineuk kalon Droeneuh, ya Allah. Mereka ingin melihat-Mu, ya Allah, mereka yang ada di syurga." Geukheun lé Allah, "Ah, peugah bak awak nyoe siap-siap." Maka setelah kita siap semuanya, lalu Allah akan menampakkan diri-Nya. Ya, kan? Ban takalon Allah, rupanya melihat Allah itulah nikmat yang luar biasa, cantik luar biasa nyang hantom takalon. Nyang geuciptakan lé Allah mantong manusia, mantong nyang geupeugah lé Allah cantik, terlena geutanyoe, apalagi nyang pencipta. Watée takalon Allah tuwoe keu syurga, tuwoe keu makanan, segala-galanya akan kita lupakan. Kenapa? Kita melihat Allah. Nyan keuh nikmat. Contoh neukalon lôn peugah bunoe. Di Birem Rayeuk nyoe na ureuëng peugöt rumoh 5 miliar. Dua tingkat rumoh 5 miliar, reunyeun jih dalam bak teumpat ék nyan méuh geupeugöt. Na tom neueu mi? Contoh pane neueu droe-droe. Nyoe kan contoh, ya kan? Rumoh dua tingkat ternyata pagar emas. Pagar tangganya saja emas dibuat. Rupanya meujiundang teuh tanyoe cukup lagak dalam rumoh nyan, méuh ipeugöt lagak that. Hiasan lagak that, cukup cantik rumoh nyan. Watée jiundang geutanyoe nan, meujipeuduek teuh makanan, sie leumo, sie unta, sie rusa, dumpeue sie na di dalam, sie kaméng, leungkap. Buah-buahan di dalam rumah itu lengkap. Mulai boh anggor, boh kurma, boh apel, boh pir, boh punti, trok bak boh tutui na. Leungkap. Jiundang teuh tanyoe bak rumoh nyan. Watée jiundang tanyoe lam rumoh nyan, yue pajoh. Ha, pajoh. Kira-kira tanyoe nyang diundang rumoh nyan, watée yue pajoh makanan khanduri, na hawa taneu-eu po rumoh peue hana? Ingin melihat yang punya rumah apa tidak? Pasti mandum tanyoe taneuk kalon teuh po rumoh. Ureuëng nyang duek nyang geucukeh di samping. Hai, po rumoh nyang teuh. Geuseuôt lé ureuëng nyoe, po rumoh i ateueh ipat, di tingkat dua belum turun. Ternyata pajoh-pajoh makanan, teungoh pajoh makanan mata ta-eu lé keudeh, pajan itreun po rumoh. Rupanya meutreun teuk po rumoh, turunlah yang punya rumah. Nyang inong cukup tari ureuëng inong nyan, lagak that-that. Leubeh bak artis Turki. Man pakon lôn kheun artis Turki, pakon han lôn kheun artis Indonesia? Artis Indonesia soe nyang paleng cantik? Ci neupeugah. Soimah. Soimah cantik bak droeneuh. Soimah nyan meunyoe hana iboh beudak ijak u Birem Rayeuk, ideungoe dakwah malam nyoe meukacang hana soe peutaba. Leubeh lagak ureuëng-ureuëng Birem Rayeuk daripada Soimah nyan. Nya, soe lom, Pok Alpa. Ka meulinggai. Itu artis. Artis Indonesia hana tu'oh, he? Ci neueu artis nyang agam-agam. Meusti taneuk peugah kon, taneuk peugah hana ganteng gob. Tapi dub-dub nyan jeuet keu artis. Komeng, Itukul. Adak seleb Aceh ka lagée nyan jih, he? Seleb-seleb di Aceh, ente tak seleb, buta-buta, buta-buta seleb. Astagfirullahalazim, seleb. Lampah langkruang nyang tadi. Aneh ureuëng deh. Tapi ci neukalon teuk, awak-awak Arab kiban lagak-lagak geupeugah lé Allah. Awak Turki, rupanya yang punya rumah cukup lagak. Boh hidong mancong, kulét putéh kuneng, pakaiannya begitu bagus. Ternyata dia turun dari tingkat dua. Dia turun dari anak tangga satu demi satu. Itreun bacut, bacut, bacut. Watée ta-eu nyang po rumoh lagak, nyoe ureuëng blah rat noe teungku geucukeh ngon. Po rumoh. Geukalon atu po rumoh. Rupanya gobnyan geucukeh gob lom. Po rumoh. Teungoh itreun po rumoh. Ureuëng nyang duek di miyueb nyan, babah teutôp, ié babah teubiet u luwa. Na nyang cok HP foto laju, nyang muda-muda pura-pura foto laén lhôh lé keunan. Ureuëng na nyang ka tuha lam kawan, Teungku Imum, geuneuk foto han geujeuet, tapi HP geusuet pura-pura tanyong, "Poh padum ka?" Padahai kamera geubuka cit. Nyoe contoh lakée meu'ah Teungku Imum. Lagak po rumoh. Watée ta-eu po rumoh cukup lagak, Teungku, na teuingat teuh keu makanan nikeue. Masihkah kita terbayang dengan makanan di depan? Sie kaméng, hana yum sie kaméng, po rumoh lagak. Inan salak plik ipeuduek, na teungieng ka teuh salak plik, pasti geudeh. Karena kenapa? Yang punya rumah lebih cantik dari salak plik, kecuali yang po rumoh lagée plik. Ya kan? Semua mata tertuju kepada yang punya rumah, sehingga tuwoe keu rumoh, tuwoe keu makanan nyang na lam rumoh. Itu baru tingkatan manusia, apalagi makhluk yang ada dalam syurga melihat Allah. Maka watée kalon Allah, hana yum lé syurga ka, cok syurga keu ka. Nyan, begitu hebat. Maka Allah tidak menampakkan dirinya kepada orang yang di neraka. Andai kata Allah menampakkan dirinya kepada orang di neraka, hana yum siksa nuraka nyan. Tutong nyan di peudroe awak nyan ka tutong, Allah mandum ka beu tutong, ka jatuh lom kan. Ha? Maka orang di neraka ingin melihat Allah, Allah tidak menampakkan dirinya. Karena melihat Allah itu nikmat. Maka hadirin yang berbahagia, kembali kepada pokok permasalahan yang kita bicarakan. Jadi untuk Nabi kita pribadi, untuk Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét adalah uroe lahé na. Ci neukalon lôn peugét urutan hari-hari yang baik di dunia ini. Satu, hari lahir Nabi. Ini hari yang paling baik. Yang kedua, Isra dan Mi'raj. Yang keulhèe, Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar itu tanazzalul malaikatu warruh, turun para malaikat. Sampai na ureueng tanyong, "Meunyoe turun malaikat Lailatul Qadar, siapa baik dengan lahir Nabi?" Oh, lahé Nabi leubeh gawat lom. Malam lahé Nabi, tanazzalul malaikatu warruh. Pakon panyang that, Teungku? Leubeh le lom tron malaikat, kiban panyang. Di malam Lailatul Qadar mungkin sebahagian turun malaikat, tapi malam lahé Nabi, soh langét tron malaikat. Semua malaikat turun. Nyang hanjeuet tron di langét, jén. Jén-jén di langét hanjeuet tron. Watèe neuk tron, seluruh malaikat itu membuka sayapnya. Tertutuplah dunia ini dengan sayap malaikat. Watèe neuk tron jén, ka hanjeuet tron. Ka seupôt donya, dari langét. Ipeugah lé jén nyoe bak jén, bak ngon ni, sabe-sabe jén. "Eh, jén, ada apa, jén?" "Yuk kita turun, jén, yuk." Pakat tron, jak tron keunoe. Ipeugah lé jén jih, "Nggak bisa kita turun, jén." "Kenapa, jén?" "Uma, di bumi ada sweeping besar-besaran." Tutôp donya ngon sayeuep malaikat. Lalu begitu turun malaikat, banyaknya turun malaikat. Nyang keujeuet watèe lahé Nabi, Nabi itu tidak nangis. Nabi lahé geupeugah lam kitab, seluruh nabi-nabi yang lahir itu tidak nangis. Hana klik. Pakon hana klik? Hana jak jén. Hana troh jén. Pakon geutanyoe taklik, gohlom lahé tanyoe awai trok jén. Cit ka ipreh lé jén. Cit geutanyoe mandum klik. Kon aneuk nyang lahé klik, awai ma tukang peulahé klik. Di ma, aduh, aduh, aduh. Ma klik. Ternyata mak nyan, na mak gohlom nyan, mak droe. I mak geuh geuklik cit, bèk kaklik lé aneuk. Keu lagèe nyan kupeulahé kah, ureueng nyan sakét that. Alah, aneuk dua ka saba, aneuk nyan teuka geuklik. Na mak tuan ni sampai. Mak tuan pih geuklik. Geuklik mak tuan, alah, ka saba, nang. Aneuk kudoa peugah ka lakoe keuh, hék kutelepon hana icok. Ka hék kutelepon hana icok-cok. Alai ka meukawen laén, nyan brat lom taklik. Ka lhèe droe ureueng klik. Mak droe, mak tuan, ureueng melahirkan lhèe. Klik. Alai nyan nyang aneh, malam keuneuk lahé nyan. Awai kan, leupah mugreb, trok burông. Burông iklik. I burông bak tamèh ju iduek. Iklik. Itanyong lé burông laén, "Kok kaklik kah?" Iseuôt lé burông nyan, "Peue han taklik? Awak main game slot keuneuk lahé." Jén-jén pih beungèh keu lhèe. Ijak asèe, asèe-asèe iklik. Ijak asèe pih malam nyan, wuh, simalam beungèh iklik. Aneuk watèe lahé nyan. Plak lahé aneuk, aneuk-aneuk klik. Bah lahé, syab lahé. Uwa, uwa, uwa. Nyan meunyoe hana taklik, meunyoe bak dokto, icok isintong-sintong di dokto, beutaklik. Kenapa nggak nangis? Nangis, nangis, nangis. Kalau tidak nangis, dianggap anak ini bisu. Ya kan? Ha, bèk bisu ipeugah, ipeuklik dia, beuklik. Kenapa? Rupanya jén iteugon bak pusat, bak pusat iteugon. Jiputa bak pusat lé jén. Maka watèe lahé nyoe geubeudôh mak bidan bagah-bagah geucok geukoh taloe pusat. Ngak bèk na lé hubungan nyan. Kuam geukoh taloe pusat. Ka. Itanyoe klik. Uwa, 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 uwa. Yang aneh, Ureuëng klik nyan, anak yang dilahirkan itu semuanya menangisnya sama. Sama. Awak Aceh, uwa, uwa, awak Jawa, uwa, uwa, awak Cina, uwa, awak Arab, uwa, awak Inggris, uwa. Padahal bahasa kan lain-lain. Kenapa nangisnya kok sama? Aturannya karena bahasa mereka, suku mereka tidak sama, nangisnya jangan samalah. Adak meudeh awak Aceh, uwa, uwa, awak Jawa pi riko, pi riko. Oco ngono, tak keplak sisen kue. Lahé awak Cina, fung si tang sing su fung fa sing. Lahé awak Arab, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu. Lahé Amerika baru, "I love you, I love you." Ya kan? Tapi ternyata nangisnya sama. Ka. Nan deungoe lé. Han dok eu padok ngon HP nyoe. Pinah ke HP nyoe lé. Ilong hana nyaman ku ka bunoe ka. Ka apoi. Ku cok HP-HP ku puwoe. Tapi apa ya ka po. Tapi nah ke. Bude uliko ju bude. Ka, baru glah dak. Ya tadi dakwah maka dak mulai bunoe lôn protes. Lheueh pinah meja, Pak Geuchik geupinah, lheueh pinah bungong, bungong geupinah, lheueh ikannya. Ya, apa yang pinah-pinah? Nyoe ka nyaman. Ya, kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, sini kalon. Ya, kelebihannya kembali kepada cerita lahir Nabi. Rupanya Nabi watée lahé tidak menangis. Lahé Nabi tanyoe teungku dalam kitab Majlis Susaniyah dijelaskan posisi Nabi sujud. Nabi tanyoe sujud watée lahé. Kenapa beliau lahirnya sujud? Tanda Nabi menyembah Allah. Jadi posisi Nabi lagée ureuëng seumayang. Ulée meutangah u langét. Kepala Nabi terangkat ke langit. Artinya Nabi mengesakan Allah. Andai kata Nabi lahirnya terlentang, meusti lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Efeknya ternyata umat tidak punya malu. Dub lahé Nabi teucrup dub noe tanyoe hana malée lawét nyoe. Cit neukalon. Meunyoe andai kata Nabi lahé teulinteung mungken leubeh paléh lom tanyoe uroe nyoe. Na'udzubillah minha. Jadi punya hikmah. Malam itu hadir dua orang perempuan, ada yang mengatakan empat orang. Na nyang peugah peuet, tapi dalam kitab Barzanji dua. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Malam itu hadir Asiah dan Maryam. Soe Asiah nyan? Maryam mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe droeneuh? Lé pat deungoe Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Asiah peurumoh Fir'aun. Tapi beliau orang yang beriman. Maka beliau hadir. Na nyang peugah lom kan, trok laén-laén lom macam lah kan. Tapi itu dalam Barzanji dua orang diceritakan. Watée trok Asiah, begitu Nabi kita lahir, geubeudôh Asiah geuteugom Nabi tanyoe, geumat geubeuet. Diangkat. Waktu Nabi diangkat, Nabi tidak terangkat, lengket di tanah. Pakon Nabi watée geubeuet lé Asiah han teubeuet, andai kata geumat geubeuet teubeuet, nampak juga kemaluannya. Ya, neukalon deuh kemaluan. Maka neukheun lé Aminah, "Asiah, nyoe pat ija sawak lôn. Ini selendang saya. Kau bungkuslah anakku dengan selendangku." Geucok ija, sab geubalot Nabi lé Asiah. Ban geubeuet baru terangkat. Ya, bék deuh kemaluan. Nabi ban lahé hana deuh kemaluan. Itanyoe karab maté mantong deuh tanyan. Jak u keudè geuh luweue puntông meu'en bola. Ureueng ka tuha. Tuleueng tinggai kulét meutoh-toh, luweue meu'en bola geusok geuduek bak keudè geupeudong gaki, abéh gagoe mik dia teugok. Inilah yang membedakan kita dengan Nabi. Nabi lahirnya saja tidak nampak kemaluan. Beliau jaga benar. Sehingga watée geubeuet lé Asiah ban geukalon, muka Nabi itu bersinar. Bèe wangi. Maka inilah yang dijelaskan yang sering tabaca bak Lamyah Talin. Yong wiladah tan meulijan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh wiladah, artinya begitu Nabi dilahirkan, tan meuligan, hana meulabô ngon darah, tidak berlumur dengan darah, setetes darah pun tidak ada. Maka tidak ada manusia seperti itu. Lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Lahé geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Hék geuseutôt lé mak bidan ho ka. Lahé ka lahé. Geukheun lé mak bidan bak ayah hi. Ka peuék ie keunoe. Cok ie saboh tima geuôh hansét saboh tima geutak jai darah. Nyoe ka teubiet darah batée. Siat teuk darah kayée lom. Meukiban cit sanio ka peuék. Siram ngon sanio habéh itreun darah meurumpok aneuk miet ubé kaca kuah. Aneuk lahé tanyoe. Ternyata nya keuh, takeumbali keupada ceurita bak soe lom. Nyoe meuwoe-woe lé bak soe ceurita nyoe, hana leu-leu nyoe. Singoh tapeuleueh. Rupanya maka lahé Nabi lôn puwoe lom bak ceurita bunoe, nan tuho ceurita bunoe. Puta bunoe teungoh lôn ceurita bunoe. Hari-hari yang luar biasa, kan? Yang pertama hari lahir Nabi, kedua Isra dan Mi'raj, ketiga Lailatul Qadar, keempat Nisfu Sya'ban, kelima Asyura. Tahu bu Asyura? Asyaratun 10, hari ke-10 daripada bulan Muharram. Artinya termasuk di urutan-urutan hari yang baik, yang terakhir adalah hari Jumat. Meunyoe malam yang paling gét malam Jumat. Makanya malam Jumat disuruh perbanyak ibadah. Maka ada peraturan di Aceh dulu. Jumlah sedekah, lôn pikir kayu treun. Jumlah sumbangan malam nyoe untuk masjid ya. Ha. 845.500 rupiah. 845.500 rupiah. Ilôn nyang meupikiran lôn nyang 500 nyoe teupeue péng. Ha? Teupeue péng nyang 500. Cok pulang ni. Masa 500 rupiah sumbangan masjid, tega banget. Kan, mungkin nyan nyang na, ya kan? Na tadoa kadang nyan cit nyang na. Mang ba hék keurabai-rabai na, oi, 500 dia ju. Bukai lé. Tahu kembali bak thot. Ka kembali bak thot. Tapi kembali bak thot dakwah lé. Jadi payah taboh nan judul dakwah, judul dakwah kembali bak thot. Jadi malam yang terakhir yang paling baik malam Jumat. Maka peraturan di Aceh jameun, malam Jumat tidak boleh ke laut. Han geubi jak u laut. Keupeue? Supaya ureuëng geujak u masjid. Karena malam Jumat di masjid ada Yasin. Malam Jumat anak muda na dalail khairat. Di pesantren-pesantren malam Jumat setelah Yasin ada muhadarah, mereka belajar berpidato malam Jumat. Ureuëng-ureuëng tuha jameun malam Jumat, setiap malam Jumat membuat kenduri ala kadar. Paling kureueng satu orang anak yatim diberi makan anak yatim, geugusuk-gusuk bak ulée geujok péng 5.000 rupiah. Nyang bék putôh, kenapa? Arwah kembali malam Jumat. Arwah-arwah ureuëng chik keudroe geuwoe. Ada yang kitab menjelaskan demikian. Kan na neudeungoe bak lagu ikheun kan? Lagu ureuëng pesantren beugét. Malam Jumat, ulama peugah jiwoe arwah jak saweue gata. Ternyata malam Jumat arwah-arwah orang tua kita pulang. Mereka berdiri di pintu, bak pintoe geudong. Bak pintoe geudong geukalon asoe rumoh. Geukalon peue tapeugét lé aneuk geuh, harta yang ditinggalkan, apa yang mereka buat dengan harta yang ditinggalkan. Malam Jumat. Nyoe bék sampai salah deungoe ureuëng inong. Teuk na ureuëng inong geupeugah, watée geupakat éh lé lakoe. Tih tajak éh bék sapat-sapat malam Jumat. Pakon malée tih geuwoe arwah mak tih geukalon. Jadi arwah nyang muda-muda nyan lagak kalon. Jadi arwah muda-muda lagak kalon nyan. Yang dia lihat apa yang dikerjakan yang baik-baik oleh anaknya. Jadi arwah nyan keuli ngon nafsu geuwoe. Hana jak lum-lum tanyoe. Hana keu lagée model geutanyoe cungke bintéh-bintéh gob arah jeunela jak kalon. Hana. Ka. Rupanya Teungku arwah geuduek geudong geukalon sampai paginya. Sampai pagi Jumat teungoh geupreh apa yang diantar oleh anaknya, apa yang disedekahkan. Jadi arwah nyan watée ka seupôt kan, watée ka seupôt uroe Jumat, arwah itu kembali ke kuburannya masing-masing. Hana patéh teuh maté neuteungoh ci neueu, meunyoe kon neutelepon lôn neupeugah. Jadi arwah itu kembali ramé-ramé cit. Jadi arwah nyan meunyoe basa tanyoe na peugah-peugah cit bak ngon. Ya, ada arwah peugah bak ngon, "Uma kah, ha? Peue nyan lagée ureuëng woe mulod, lagée ureuëng woe mulod." Artinya, Ada yang dibawa pulang. Istilah kita orang Jawa, Bu, bontot. Ada bawa bontot. Jadi na arwah bawa bontot. Apa itu? Jeuet, nyoe Yasin bak aneuk beuklam. Ternyata arwah watée geuwoe aneuk teuh baca Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Rupanya dia hadiahkan kepada orang tuanya. Nyoe aneuk nyang woe di Kuta Krueng, bak Abu Kuta Krueng. Ya, laba geujok aneuk bak Kuta Krueng. Ternyata di sudut sana, "Idza waqa'atil waqi'ah, laisa liwaqa'atiha kadzibah." Rupanya dia hadiahkan kepada orang tuanya. Nyoe aneuk nyang woe di Samalanga. Rupanya bak sagoe Belaradeh na aneuk lom. Ternyata, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Dia baca surat Kahfi, dia hadiahkan kepada orang tuanya. Nyoe aneuk nyang woe di Blang Blahdeh. Ternyata anaknya ada di pesantren semua. Nyang saboh Belaradeh, ternyata na plastik kosong geutijik lé arwah. Nyang kosong itu, nyoe hana sapeue na. Pakon? Padum boh aneuk? Peuet. Man peujeuet lhée boh tok sidroe teuk. Nyang keu lhée nyoe ata Blang Blahdeh, nyang keu peuet ata Blahdeh Blang saboh. Watée kuwoe teungoh main game slot keudroe. Teungoh ngon judi online, nyang keujak na sapeue na. Ternyata ada arwah yang pulang tanpa bawa apa-apa. Hana ba sapeue. Cukup sedih. Teuh geutanyong lé arwah laén, "Ikah hana sapeue na kah?" "Na, pane na bang kuwoe kah. Ban saboh rumoh lalée nonton TV keudroe. Inonton bola, inonton filem India keudroe. Lalée ngon TikTok. Watée kuwoe teungoh main TikTok, teungoh VT, teungoh goyang-goyang. Ilôn kudong bak pintoe ka kugoyang-goyang keudroe. Apa lôn peugah?" Nyang yo teuh kan, nyang yo teuh beda teuh lagi tak mumang teuh kan. Nyang yo teuh na arwah teuh guom tajo-tajo, puta-puta. Tajo lé keudeh, woe lé keunoe, wap lé keudeh. Tanyong lé arwah laén, pakon lagée nyan? Peue pakon ni ka? Teuh kuwoe rumoh, aneuk miet teungoh ipiep tabu-tabu, kupiep ikai BO kekerang tuho jak. Nyoe beda teuh lagi tak mumang droeneuh teuh neupeugah salah lôn. Rupanya hadirin yang berbahagia, artinya arwah itu menurut apa yang dikirim oleh keluarga. Ya, kan, peue nyang ijok lé aneuk. Maka bahagia kita punya anak tinggal di pesantren. Bahagia tanyoe aneuk-aneuk tanyoe na bak dayah. Bahagia tanyoe watée maté tanyoe aneuk-aneuk tanyoe baca doa tanyoe. Tawoe, rupanya na arwah nyang dua watée geuwoe nyan kub jai barang nyan. Aneuk limong, limong boh plastik. Ternyata ada yang enam plastik. Anaknya lima, tapi ada yang enam plastik isinya. Nyoe basa tanyoe. Ha, ada satu lebih. Itanyong lé arwah laén, "Ikah aneuk limong, ka limong boh. Tapi kenapa enam plastikmu?" Geujaweueb lé arwah nyan, "Nyoe ata bak inong lôn, ibaca Qul huwallahu ahad siblah geuh. Ini hadiah dari istriku." Ha. Ureueng inong na cit lagée nyan. Ladôm watée geuwoe sab, nyan pane nyan. Kok ka na leubeh, padahai aneuk limong nyang ka na. Usok, nyoe bak lakoe awai. Ka meukawen laén keuh? Sakét até ku ngon inong nyang meukawen. Ka jeuet keu arwah mantong brok akai. Bukai lé nyang keutok cerita. Agak pura-pura dakwah meulayeue. Ya, biet-biet aku peugah yo. Cit lagée nyan jeuet ku kiban peugah teuma. Jadi kembali kepada permasalahan, ho ka trok cerita lom. Malam Jumat. Jadi malam Jumat itu malam ibadat. Maka orang-orang dulu malam Jumat nyang geupre. Uroe Jumat na peraturan di Aceh, hari Jumat han geubi jak meu, han geubi jak u blang ureueng agam. Kenapa orang laki-laki tidak diberi pergi ke sawah? Karena supaya dia pergi ke Jumat. Jadi uroe Jumat nyan geupeupre siuroe. Adak jeuet kan geutanyoe, tanyan tapeulai jih keulai. Bila peureulée uroe-uroe Jumat nyan keudè-keudè tayue tôp. Tôp keudè, bèk meukat uroe Jumat. Kenapa hari Minggu bisa tutup? Kantô uroe Minggu itôp, nyo kan? Kantô, rumah sekolah tutup hari Minggu, perkantoran tutup, segala yang berunsur dengan pemerintah tutup hari Minggu. Yang aneh, awak Dor Semir uroe Minggu tôp jih. Dor Semir tutup hari Minggu, bengkel Honda, bengkel mobil tutup hari Minggu. Kenapa kita tidak bisa tutup hari Jumat satu hari? Uroe Jumat tôp keudè. Ho tajak Teungku, hari Jumat datang kita ke masjid. Mandum ban beungoh tajak masjid. Dalam watèe seumayang, tapi kita bersihkan masjid. Tapeugleh masjid bila peureulèe beugleh. Abéh lung-lung di sampéng masjid. WC-WC masjid tapeugleh. Hai Teungku, meunyoe tiep-tiep Jumat ka hana teupeue peugleh lé. Jumat ini bersih masjid, Jumat depan bersihkan kuburan. Beugleh lam jrat mandum, tapeugleh broh-broh. Bak-bak kayèe nyang hana nyang meuteun takoh beulagak, tapasang lampu lam kuburan. Pasang lampu beuleu lam kuburan. Kenapa? Mungkin ada orang yang ingin datang ke kuburan tengah-tengah malam. Bak tanyoe hana, aulia-aulia ureueng saleh-saleh dulu tengah malam ke kuburan. Keupeue? Ngat lembut hati. Kadang na ureueng meuninggai nyang meuhabéh maghrib dikebumikan. Ada lampu, peunoh lampu di kuburan. Hana yo ureueng. Na nyang model beuet siga-ga minggu beuet bak kuburan. Na tengok kan? Ka na lampu. Kuburan cit neu watèe tajak u Medan, kuburan gob tertata dengan rapi, ditanami bunga, meulorong watèe tajak göt. Itanyoe kuburan ureueng Aceh hana teutuho meujak api. Ban tajak keunoe ikheun nyan kuburan gob, bèk neubloh, tatrét u likot, i likot pih kuburan. Watèe tagila keudeh bak ujong, ka ulèe gob ateueh kuburan lom. Alah ureueng lam kuburan jeuet peugah bak ôk, bèk keunoe bak ulèe lôn. Nya kan? Logis ata lôn peugah kan? Ha, neukalon, kenapa kuburan orang lain lagak keudeh taeu? I gob neu na istilah gob, peue kheun, TPU kheun, tempat pemakaman umum. I gob lagak keudeh neu lagèe bak kuburan meuninggai-meuninggai artis bai jak lagak keudeh. Itanyoe kan. Watèe tajak bak kuburan, sua trok bak kuburan ukuran mak tanyoe hana tuho lé, ho ka kuburan mak lôn. Na nyang ka hék geumeudoa. Ka hék meudoa. Sallallahu. Itanyong lé gob, soe kuburan na? Kuburan mak lôn, kan inan kuburan mak kah ideh. Hana tuho lé kalang bro. Nah, meunan. Tanyoe lagèe nyan cit, coba kita usahakan. Bila perlu kan, tajak meuseujid, WC di meuseujid beubeureusi. Uroe nyoe di Aceh ku lagak-lagak peugah kamar mandi lagak keudeh, tapi di dalamnya akhirnya tidak terawat. Ban tatamong, keramik. Phon-phon dipasang uroe jih keramik putéh. Na 2 buleuen kemudian tajak ka mulai keramik kuneng rupanya. Meutuka keudroe keramik. Pintoe WC bak tanyoe na nyang model tatulak, rubah pintoe-pintoe keudeh. Tatamong taneuk toek, payah tabeuet pintoe tapeudong. Aneuk gunci dalam, aneuk batèe bèe boh u nyoe, tulak. Na nyang watèe malam tajak hék tateuga lampu hana udeb-udeb, pakon hana udeb-udeb, tacok HP ban taloh, rupanya piténg mantong hana bola. Berapa harga bola listrik itu? Makanya, tanyoe saboh gampông, masa saboh bola lampu nyan taharap bak panitia. Droeneuh nyang na bak keudè sira neujak pakon hana ba saboh bola lampu sab neupasang untuk terang dalam kubur. Di WC masjid anda gantungkan lampu, di kubur anda terang. Kriet that udeb tanyoe ka. Gayong kadang-kadang ngon tarah aki, hék taseutôt gayong. Watèe meurumpok ka rupanya plôk seulendé. Nyang ngon plôk seulendé nyan, meunyoe ka gleh, alhamdulillah nyang gura teutarah iek ban taeu pakon keudeh-keudeh ka itam rupanya seulendé. Na nyang lheueh tatamong lam WC, abéh tasut siluweue, kamoe agam kadang-kadang, lakèe meu'ah kamoe teungku nyoe, na ija krông, na iluweue dalam lalu puntông. Na iluweue kolor, lheueh tasut ija krông, lheueh tasut mandum, ban taneuk that, ka hana labang. Kok sakét, ka keupeh tagulong, tapeuduek lam geutiek, tapasoe. Lampu hana, HP siblah, ibajèe ngon, iluweue ngon ija krông ka keunoe, senten, meunyoe ipoto lé gob, kok gura ie teuh. Lagèe ureueng plueng lam banjir. Nyang leubeh aneh watèe taduek, sab ban tatamong, ban taeu ie lam kulah ka hana ie. Ladôm na ie, hana gayong. Na gayong beukah bungong. Pintoe ka ruhueng. Watèe taduek, ureueng i luwa deuh u dalam, tanyoe u dalam deuh u luwa. Ujong-ujong jih tacok i luwa kolor, taputa-puta, tatôp bak pintoe. Jadi nyoe nyang lagèe nyoe. Nyoe mandum taharapkan tanyoe bak panitia masjid, gaji awak panitia masjid hana cocok, han ék peubuet. Aci tagaji beuleu. Maka meunyoe hana gaji tanyoe ci ajak masyarakat. Le that lôn kalon nyoe keujadian, lôn peungalaman that bagian nyan ka. Na nyang pernah sigoe nyoe bèk kupeugah pat teumpat iteupeue rahsia teuh. Sampai kutuléh, "Tolonglah pasang lampu." Kuthat trép ka kupiôh-piôh meuseujid nyan. Hantom pernah na lampu, teuh-teuh ék ka keulan teupok na teuraba-raba. Lam ie kulah gayong hana teupat. Rupanya akhirnya gara-gara lôn tuléh nyan ipasang lampu rupanya. Nyan neukalon. Meunyoe meunan cit tapeugah lagèe nyan, malam Jumat, hari Jumat kita free. Tatôb keudè-keudè, bersihkan kuburan. Neu kuburan tanyoe, Pak, lakèe meu'ah. Kuburan tanyoe kan boh kuburan gampông droeneuh, boh kuburan gampông lôn. Bah Hasan ubé raya ié miyueb bak teumeureuh ka timoh, ukuran hinan bui ka imaneuk ka lapan goe. Meuruwa inan lam Bah Hasan nyan cukôp treb ka inan. Ka ipeugah posko. Ukuran na model kuburan, meuninggai ureuëng, ukuran meuninggai, watée meuninggai ureuëng, yue teuk baca, yue beuet Quran, beuet teuk malam beuet inan, ngon lam seupôt, ngon ko jaoh, ngon rumoh gob ko jaoh. Bak binéh uteuen kok that, bak tajak mantong kok ngeuri. Pupah teuk beuet, beuet malam. Rupanya teungoh beuet-beuet nyan, ipot angén maté lampu. Ujeuen lom. Pluk maté lampu. Tanyoe bak kuburan. Aci neubayangkan posisi, kiban keuadaan. Meunyoe na ureuëng peukeujeuet, ukuran kan tanyoe, Teungku Imum geuplueng. Geuplueng Teungku Imum, geugrob pageue Teungku Imum, meukeumat ija krong bak kawat. Au, au, au. Ureuëng watée lôn peugah meunoe kan, ikira lôn peugah-peugah lucu kan, nyoe fakta lôn peugah nyoe mi kan. Nyoe, ci neubayang neujak lewat Aceh perbatasan keudeh Banda Tamong Ustabat, keudeh daerah gob, ci neueu kuburan gob, cukup lagak, rapi gleh keudeh. Pula bungong-bungong. Tiep uroe na ureuëng seumampoh bak kuburan. Tanyoe pakon han teupeugét lagée lôn peugah tanyoe. Uroe Jumat beudôh tajak peugleh meuseujid, Jumat ukeue peugleh kuburan, Jumat ukeue tajak bak dayah, bak pesantren. Ta-eu puta bak pesantren nyang kureueng. Bilék-bilék aneuëk tanyoe bai éh pintoe ka leukang, tapéh labang, jak bloe labang dua aneuëk. Na ureuëng meukat neuba labang droeneuh siteungoh kilo. Utôh-utôh jak pasang pintoe, jak pasang jeundela. Kadang-kadang teumpat éh ka abéh rhot-rhot nyan, tapeugét teumpat éh. Nyang malam kadang ié éh nyan ngon jamok, tabloe kawat jamok, tapasang kawat jamok. Masya Allah, apa salahnya? Nyang éh nan aneuëk tanyoe cit nyan. Itanyoe taharap beu bak pimpinan. Jadi pimpinan geuseumeubeuet gobnyan, peugét bangunan gobnyan, dumpu gobnyan. Saban lagée panitia meuseujid. Dumpu urusan panitia, pane nyoe meunan. Hai na buet. Lôn treb that ka lôn duek panitia meuseujid mi eu. Gayong hana bak lôn lapor, Teungku hana gayong. Maté mic i meuseujid bak lôn lapor, Teungku, mic ka lhée uroe maté, lôn ka lhée uroe kujak. Peugah untông hana maté lôn. Jadi dumpu beulagée nyan. Kenapa mereka tidak mau? Jadi bai ka seurah masjid seolah-olah masjid itu milik imam, itu milik bilal, urusan masjid. Bang geujak ureuëng geu-eu ék manok, siap ék manok, geudumpang ju keu. Padahal apa salahnya diambil kertas, geucok kertas, sap geupinah ék manok. Setelah dibuang itu, sap, geulap, geuplè ié, sap, geulap, geupeusuci, ka abéh urusan. Dubna rayeuk pahala. Siapa saja yang menghilangkan najis di dalam masjid, itu nanti dia akan ditempatkan dalam syurga. Bangké jamok taboh lam meuseujid syurga, budiadari geubri lé Allah dalam syurga. Bangké jamok. Tapi ternyata tanyoe ék manok na, tatem tumpang keu ié. Kubili! Kubili keunoe jak lé. Puta, ék manok. Untông hana geukheun lé Bileu, adak meuneupeugah ék leumo pih han kupatéh. Cit ék manok. Neusampoh Teungku Bileu. Meusti tan geura geuseuôt Teungku Bileu. Droeneuh peujeuet hanjeuet sampoh. Nyoe tugaih droeneuh Teungku Bileu. Beutôi lé Teungku Bileu. Meuseujid nyoe ka meuseujid ma kayée mantong, ma droeneuh nyoe cit meuseujid. Apa, kenapa anda tidak bisa mengerjakan? Nyan kan. Maka hadirin yang berbahagia, ci lagée tanyoe takeumbali hari-hari Jumat itu kita buat gotong royong lam gampông. Tapeugleh lorong-lorong. Tapi uroe nyoe asai tameuceukat nyan pasti peugah, "Peue gotong royong ku, péng desa hai bah." Ya. Pasti ujong-ujong péng desa. Ha, nè mandum kali bi péng nunggu. Ha, dah peubuet lé. Ha, ni. Jadi padahal andai kata gotong royong tapeugleh gampông tanyoe gleh péng desa na, uang desa itu bisa kita gunakan tempat yang lain. Tacok péng desa nyang na péng desa jeuet peugöt rumoh ni yatim. Meusti lagée nyoe teungoh tapeugöt masjid, teungoh tapeugöt masjid, jeuet tacok taalihkan tapeugöt keu masjid dan sebagainya. Peue nyang membutuhkan? Laén puta tapeugöt ka selesai mandum lorong-lorong ka abéh gét. Ya. Cara tamita, cara tamita. Hanjeuet meunoe peugah beudeh, tapi nyang keumeunyoe tatem sifat gotong royong. Jadi sifat gotong royong saja hari ini sudah sukar, payah that ka bak geutanyoe. Nyoe bak si kan? Ya, mandum payah that ka gotong royong. Boh gampông droeneuh, boh gampông lôn. Padahal itu perlu untuk kita semua. Buka, hok ka trok cerita, berarti ini urutan hari-hari baik. Nabi geutanyoe geupeulahé lé Allah. Jadi hari yang paling baik di dunia ini adalah hari lahir Nabi. Na ureuëng geutanyong, "Teungku, lahir Nabi, maulid Nabi itu ada dalam Quran, ada dalam hadis Nabi?" Lôn kalon bak HP Teungku na ureuëng dari Jawa, di Jawa sana. Ureuëng muda mantong. Sampai ditantang geutanyoe ahli sunnah wal jamaah meunoe ikheun. Ikheun lé jih. Siapa yang sanggup memberikan dalil maulid, ada hadis yang sahih, ada dalam Quran ayat apa, ék peugah meunyoe basa tanyoe, ék bi dali, saya akan memberikan jam saya. Ipeugah lé jih, jeuem jih, mungkin meuhai jeuem jih ta. Saya akan memberikan jam saya, saya akan memberikan cincin saya yang saya beli lé di Madinah. Nyan jak bi. Kutakot lheueh tajaweueb enteuk jiyum jeuem 150 ribèe. Jeuem 300. Maka gadoh geutanyoe tagai. Aci takalon enteuk malam nyoe. Peue nyang tapeugét bak maulud, apa yang kita kerjakan di maulid itu? Tidak ada ayat dalam Al-Quran, tidak ada hadis Nabi. Tapi adakah bertentangan dengan ayat dan hadis? Ci taeu nyang tapeubuet nyoe na bertentangan dengan ayat Quran? Lôn tuan rasa meunoe Teungku. Peue nyang tapeubuet nyoe mandum ada menyangkut dalam Quran. Satu. Sini kalon, lôn peugah. Sidroe ureuëng geubloe kaméng, geubloe manok, geubloe iték, geutagun, udeueng wat dan sebagainya, macam-macam lah ikan, kot muloh, udeueng, tatagun mandum. Óh lheueh tatagun, taboh lam talam. Taboh lam ayan, taboh lam rubeng basa Aceh. Tacok ata nyan atau tabungkôh-bungkôh, tacok taba u masjid. Taba u meunasah. Watée taba nyan untuk tabagi-bagi keu ureuëng laén. Nyoe peue ta geuboh nan? Peue ta geuboh nan? Bagi-bagi makanan keu ureuëng laén peue ta geuboh nan? Seudeukah. Kan galom peureunah lheueh geubungkôh-bungkôh watée trok meuseujid peugah, "25 ribèe, 25 ribèe, 20, 25, 25." Hana kan? Hana. Kita berikan kepada orang lah, artinya bersedekah. Seudeukah nyan na geuyue lam Quran peue hana? Di ayat pertama ka meurumpok, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun." Ah, kan itu dalam Quran kan? "Mimma razaqna," kata Allah, apa yang telah Kami berikan kepada mereka, razaqna, yunfiqun, itu orang beriman, mereka akan menafakahkan. Ya, peue menafakahkan? Memberikan nafakah kepada orang lain, artinya bersedekah. Berarti na dalam, ya, phon kon ci neukalon, ya, maulid nyan ada dalam Quran. Dan perintah sedekah Nabi, ya, bèk peugah hana di Nabi. "As-sadaqatu tudfa'ul bala," kata Nabi. Sedekah itu tulak bala. Jadi bersedekah itu amalan yang luar biasa. Ternyata dalam Al-Quran geupeugah, seluruh manusia waktu mati, mandum tanyoe watée maté, watée trok lam kubu, ada pertanyaan. Geutanyong lé Allah bak tanyoe lam kubu, "Wahai manusia, apa yang kau perlukan?" Rupanya ubena ureuëng lam kubu nyan geujaweueb, "Ya Allah, lau akhartani ila ajalin qarib." Jikalau Engkau mentakhirkan hidupku, ya Allah, ila ajalin qarib, kepada ajal yang sedikit. Artinya, meusi lôn nyoe neutakhé bèk maté lé. Engkau berikan saya waktu 5 menit saja, ya Allah. Andai kata lôn neupeuudép 5 menit mantong, ya Allah. Geutanyong lé Allah, "Apa yang engkau kerjakan?" Andai kata kuberikan waktu 5 menit. Orang di kubur semua akan menjawab, "Fa asaddaqu, ya Allah. Kami akan bersedekah." Rupanya ureuëng lam kubu mandum keuneuk meuseudeukah. Hana geukheun, "Nak meudeh neupeuudép lôn 5 menit keuneuk seumayang, ya Allah." Hana, meuseudeukah geupeugah. Begitu hebatnya pahala, as-sadaqatu tudfa'ul bala. Itulak bala. Nyan kelebihan. Berarti coba kita lihat, pertama ada dalam Al-Quran, yang kedua ada hadis Nabi. Pertama, tanyoe cok makanan taba u masjid. Selanjutnya, setelah sampai makanan itu ke masjid, keu soe tabi? Untuk siapa yang kita berikan? Makanan maulid itu untuk siapa kita berikan? Kepada fakir miskin dan aneuk yatim. Kira-kira na ayat lam Quran bukan? "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ha, ni. Geupeugah lé Allah, "Tahukah engkau siapa pendusta agama?" Pendusta agama itu, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Mereka yang tidak mau peureumeun aneuk yatim, bahasa Aceh. Tidak mau memikirkan anak-anak yatim. "Wa la yahuddu ala ta'amil miskin," dan tidak mau memberikan makan kepada fakir, itu pendusta agama, kata Allah. Adapun maulid, nyang keu ureuëng nyan tabi bu. Tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir, nyoe na nyang model tée mulod, meusigoe mulod. Birém rayeuk maulud, birém puntông maulid, Alu 2 mulod. Rupanya blah ranan Aramia mulod. Ukuran ureuëng gasien teuh geujak geupiôh di Birem Rayeuk saboh plastik ijo geugantung bak tang seutang-tangen. Leungkap, bu kulah dumpeue leungkap. Rupanya geujak keunan u Aramia hinan pih saboh plastik ijo gantung lom bak seutang. Ukuran seutang itangen payah lah beusoe laén sikrek. Cikok beusoe. Geupuwoe makanan nyan trok rumoh rupanya lagée uroe raya ureuëng gasien. Nyang na-na kulkas geupasoe lam kulkas. Kon peunoh lam kulkas inan. Dumpeue na inan. Boh iték masén bak teumpat éh nyan geuculok. Ukuran ka lhée uroe barô geupajoh. Teuh geupajoh boh iték masén rasa dingin. Ka lagée éh ka. Ukuran payah geulawa bak bintéh barô beukah. Peunoh makanan. Nyan gara-gara maulid. Anak-anak yatim, kok seunang anak-anak yatim, iteumeung pajoh mangat. Sie manok, sie iték, udeueng wat dan sebagainya. Boh anggor macam-macam. Na neueu di Aceh Selatan mi? Hana neujak u Aceh Selatan, neueu bak HP. Di Aceh Selatan, maulid nyan bak jalan ipeuduek. Makanan-makanan bak jalan ipeuduek, jipeugét lagée mimbar masjid, jipeugét lagée unta, jipeugét macam-macam lagée hana ka teupeu-teupeu macam lah jipeugét. Teuta makanan jilat nyang kuéh-kuéh jibôk. Tanyoe uroe nyoe teuta ba bulukat, siap taba bulukat, na puréh meugantung bak ujong pota taboh boh manok. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.